Kha si le Ninchun QCCC online Pathian biaknak hram kan thawk cang lai i Ninchun ni caan tiang caan ṭha a kan pe i a kan zaangfahtu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhatnak um ko seh. Ninchun ah QCCC kan mino hna hmangin online worship service zong kan tuah ṭhan lai tikah inn ah a ummi Khrihfabu dihlak hi hmun in kan in sawm ṭhan hna. Hmunkip ramkip in online in Pathian bia hrawm ding in Bawi Khrih min in kan in sawm hna. A si ahcun kan caan kan thawk lai i Baibal ca ka rel lai. Baibal ca ka rel dih ah nungak puite nih kan hramthawknak Pathian sinah ap piaknak a kan tuah te lai. Kan Baibal ca Salm 103 caang khat in caang nganak tiang ka rel lai. Salm 103 caang khat in caang nganak tiang. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah! Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa na thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nungak puite thlacam ding Bawi Khrih in kan sawm. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he a khat i nitinte kan nunnak ah lam ṭha kan hruai zungzaltu Pathian na sinah kan i lawm tuk. Bawipa, zarhkhat chung kan tlun kan lennak ah nangmah nih lam ṭha na kan hruai, na kan umpi lawng si loin tuchun caan zongah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan serpiak ṭhan caah kan i lawm. Atu zong kan caan kan thawk ṭhan cang lai. Kan hramthawk a lai dongh tiang Thiang Thlarau nangmah umpi dingin kan in sawm. Khamhtu Jesuh pakhat lawng bochan na sinah lawmhnak biachim in thla kan kan biak nuam Pathian. Amen. Sile tucaan cu Praise and Worship nih Pathian thangṭhatnak in an kan hruai lai i kan dihlak lungtho tein Pathian thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Kan umnak hmun cio in Bawipa thangṭhat dingin kan sawm hna. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung aw ko kan theih lai, zungzal in ceunak nih a kan ṭhan lai. Cun kan nunnak aa dawh i kan rian zong kha dih tikah. tong te lai. Vancung ah an ka lak tikah, vancung ah an ka lak tikah, vancung ah an ka lak tikah, mi a lak tikah kei zong kong ve lai. Kan dir lai siangpahrang hmaiah fangmi he hla kan sa lai tu ah. Kan dir lai siangpahrang hmaiah. Kan dir lai siangpahrang hmaiah vanmi he hla kan sa lai. Tu ah, tu ah, ceunak lam kan kal lio ah, Pathian kha kan lawmh cio ah. Tu ah, tu ah, kan dir lai siangpahrang hmaiah, vanmi he hla kan sa lai. Thangṭhat u siangpahrang kha, Hallelujah, Hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmaiah. Vancung dar khin kha kan tuah, Vancung dar khin kha kan tuah, kan dir lai siangpahrang hmaiah. Tu ah, tu ah, ngaihchiatnak kha dong lai, Pathian min kha kan lawmh lai. Tu ah, tu ah, kan dir lai siangpahrang hmaiah, vanmi he hla kan sa lai. Thangṭhat u siangpahrang kha, Hallelujah, Hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmaiah. Ka thlarau tu khua, kan dir lai siangpahrang hmaiah. Tu ah, tu ah, Pathian a zong Amah he kan i lo lai. Tu ah, tu ah, kan dir lai siangpahrang hmaiah. Vanmi he hla kan sa lai. Thangṭhat u siangpahrang hmaiah. Hallelujah, Hallelujah, kan dir lai siangpahrang hmaiah. Sak ka duh ngaimi hla ka ngei a ka tlanh cang caah ka tlanhtu le ka khamhtu a ka tlanh cang caah. Hallelujah. Pathian saknak in a kan hruaitu kan naule cungah lawmhnak tampi kan ngei. Online a si caah kan peh colh lai i atu caan cu kan rak i kenmi kan chaw caah tlangval aa sang nih thlacamnak a kan ngeihpiak te lai. Bawi Khrih min kan sawm. Kan dihlak in thlacam hna usih. Dawtnak he a khatmi Pathian hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa kan i lawm hringhran zeicahtiah Bawipa ni thawk thawng kan chia lakah Bawipa damnak hinnak he na kan hruai lawng si lo. Atu ni chungah Bawipa nangmah thangṭhat dingin kan ra. Cu lawng si loin kan chaw kan zeizong vialte hi Bawipa na kut chungah kan i chan ṭhan. Nangmah sunpar ni ngan ca si hram ko seh. Na Fapa Jesuh Khrih min lawng tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile tuzan hla kan sa rih lai. I tutan ah hla kan sak dingmi cu hlasaknak 322 kan sa lai. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih timi kha kan dihlak dir in lungthin dihlak in kan sa lai i kan hlasak a dih ah hika hin kan Khrihfabu kan chairman Pu Deni Thla Tawn nih Khrihfabu dihlak caah thlacamnak a kan ngeihpiak te lai i thla kan cam lengmang mi kha tlawmpal te van cah ka duhmi cu kan nu le hna nau an ngeih khawhnak hnga kan timi dam tein nu le fa nih ṭhen hna. Atu COVID-19 erh chungah nu le fa minung pali dang tein an i ṭhen lawmhnak bia kan chim lai. A tang rihmi kan nu le nau pawimi caah thla kan cam lai. Kan fale Sunday school kai kho lo in inn tete ah cawnpiak an si. An dihlak caah thla kan cam lai. Khrihfabu dihlak kan i ṭhithruainak le kan i pumh khawh lo lio caan zong inn tiah caan kan hman i thla kan camnak vialte Bawipa nih thluachuahnak kha thla kan cam lai. Kan mission ca le kan biakinn ca vialte zongah Pathian sinah thla kan cam lai. Tucaan cu nan dihlak dir in hlasaknak caan kan hmang ta rih lai. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chung lawngte ah. Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah chung lawngte ah. hmasa bik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Amen. Tuzan lei caan Bawipa na dawtnak in lam na kan hruai i na fale mino mi hna mang in nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi than kan hmu ve caan na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Lengam i Pathian Bawipa tu caan ah nangmah nih kan umpi law hi nangmah kan in thangṭhatnak nih hin Bawipa kan nun ah rian a ṭuan i hi thangṭhatnak nih hin Bawipa a tak in nangmah he kan pehtlaihter i hi thangṭhatnak nih Bawipa na dawtnak hngal lomi hmanh na dawtnak kan pemhternak sinah thla kan cam. Le Pathian Bawipa QCCC Khrihfabu hi nangmah nih na dirh i Bawipa nih hin ni tiang kum khat hnu kum khat ṭhangcho chin lengmang ding thluachuah na pek ti kan thei caah kan i lawm i na min thiang. Bawipa na salpa pastor zong hi ni tiang anu taksa damnak thluachuah na pek caah kan i lawm i na min thiang kan thangṭhat. Hi pin le a nunnak zong Bawipa nangmah nih kilveng rih law Khrihfabu caah rian a ṭuannak ah Khrihfabu a hruainak ah Bawipa nangmah nih hmang chin law cuticun Bawipa hi Khrihfabu hi ṭhangcho chin lengmang in a hruai khotu na fapa Bawipa thar in thluachuah ding ah na ser thla kan cam. Khrihfabu chungah Bawipa rianṭuantu ṭhaṭha, rianṭuantu mifel hna tampi zong Bawipa nih hin ni tiang a kan pek caah kan i lawm. Hruaitu upa vialte, bupi upa si hna seh, mino upa si hna seh, nubu upa si hna seh, Sunday school cawnpiaktu sama sama vialte si hna seh, nihin ni tiang Bawipa an rianṭuannak cio thluachuah na pek hna i anmah le an ti khawhnak zuan cio in Bawipa na Khrihfabu ca rian an i ṭuanmi le an i peknak chung zongah Bawipa na thluachuahnak runter ti kan theih caah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. I na fale dihlak hna hmangin Bawipa na Khrihfabu an ṭhangphawknak a tlun i ṭhanchonak a tlun i thluachuahnak a tlunnak hnga zong na sinah zaangfah in thla kan cam ṭhan. Lengpik Pathian cu lawng si loin Khrihfabu nih Bawipa nangmah thangṭhatnak ding biakinn zong nihin ni tiang kan nei kho rih lo. Bawipa minung lei kap in kum thum chungah Bawipa nangmah thangṭhatnak biakinn zong tlamtling tein nei khawh ding in program kan nei i cu zong cu Bawipa nangmah thil ti khawh ṭhawnnak kan in bochan. Bawipa nangmah tel lo kan tuah khawh dingmi zeihmanh um lo. Cucaah Bawipa kanmah lei kap in kan i tinhmi hi tlam a tlin khawh nakhnga Bawipa QCC Khrihfabu chungah Bawipa nangmah thangṭhatnak ding ca biakinn ca pechantu vialte cungah a thar in na thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa an chungkhar khua an saknak cio ah an kawl an hawlnak cio ah Bawipa nangmah nih thluachuah hna law na ca an pekmi hi Bawipa a let in thluachuah an hmuhnak dah canter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Liangbik Pathian Bawipa QCCC Khrihfabu chungah nihin ni ah rianṭuan cuahmahmi member dihlak ca zong thla kan cam. Liangbik Pathian Bawipa cu lawng si lo, a liam ciami caan chung a Bawipa nau pawimi vialte hna ca thla kan rak cam tawnmi kan aunak aw Bawipa nangmah na kan ngaihpiak i nihin ni ahcun Bawipa fanu fapa sunglawi an muihmai kutke tlamtling te le ngandam tein Bawipa kan hmuh khawh hna caah kan i lawm tuk i Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Hi pin le an nunnak zong Bawipa nangmah nih kilveng rih hna law damnak lawmhnak he Bawipa thlanglianmi fale ah Bawipa thluachuah ko hna tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa kan Khrihfabu nih kan ram ah Bawipa nangmah dawtnak a hngal rih lomi hna ca Bawipa rianṭuantu kan thlahmi hna zong nihin ni tiang Bawipa nang nangmah nih umpi hna ti kan theih caah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Na rian an ṭuannak ah na bia an phuannak ah Bawipa nangmah nih dirpi rih hna law an hmur an kaa hmang hna law cuticun Bawipa hi na fale hna hmangin zum lotu hna le nangmah dawtnak hngal rih lomi hna nih nangmah dawtnak an hngalh khawh nakhnga na rianṭuantu na sal hna cung zongah Bawipa a thar in na thluachuahnak tlunter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa kan Khrihfabu chungah kan fanau hna Sunday school cawng liomi hna cawnpiaktu hna cung zongah thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa nangmah thangṭhat kho lo caan saupi um hmanh hna seh law Bawipa hitin inn tein Bawipa nangmah bia an i cawnpiaknak le na bia an cawnnak cungah Bawipa nangmah tu nih thawchuah hna law hi an i timhtuahmi le an cawnnak le an tuahsermi vialte hi an caah hlawknak a si nangmah dawtnak a hngalhtertu hna a can nakhnga kan fale vialte hna cung zong a tham thluachuahnak tlunter ko tiah na sinah thla kan cam. Fimcawng liomi kan fale vialte hna ca zong thla kan cam. Bawipa nangmah nih thluachuah pe hna. Fimthiamnak neitu nangmah na si. Bawipa, hi kan fale hna hi hmailei ah kan Khrihfabu caah kan miphun caah kan i bochan hnga dingmi lawng te an si caah nihin ni kan fale hna hi Bawipa fim an cawnnak cio ah nangmah nih Bawipa thluachuah pe hna law fimthiamnak pe hna law cuticun Bawipa hmailei ah nu le pa caah bochan awk tlak chungkhar a sersiamtu miphun a hruaitu Khrihfabu nih bochan awk tlak fale an can khawhnak ding tiangin Bawipa kan fale hna hi thluachuah pe ko hna tiah na sin thla kan cam. Liangbik Pathian, Bawipa tuzan lei caan ah tlamtling lo pin kei misual pa na sinah thla ka camnak hi Bawipa rak ka ngaihpiak law Bawipa thluachuah kan pe in tlamtlinnak he thluachuah zaang kan fah ko tiah Khamhtu Jesuh Khrih min in na sinah zaangfah in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thla kan campiaktu kan chairman cungah lawmhnak tampi kan ngei. Sile thawngṭha kan ngainak caan si lai i thawngṭha kan luh hlan te ah Khrihfabu dihlak hi hmun kan sawm ṭhan hna. Nihin ah Pathian zaangfahnak thawngin caanṭha kan hmuhmi si i atu bantuk caanṭha hi hmaizarh ah kan hmuh khawh lai ahohmanh nih kan chim khawh lo caah nihin kan ngeihmi caanṭha te hi kan dihlak sunglawi tein hmang hna usih law ti kha hika hmun in pakhatnak ah sawm kan duh hna. Pahnihnak ah nihin chun i Khrihfabu nih live stream in online pumhnak kan tuahmi hi midang cio nih an tuah ve cu teh ti menmen ah kan tuahmi a si hrimhrim lo. Kan i cawnmi a si hrimhrim lo. Nihin chun i kan tuahmi hi Pathian thangṭhatnak ca a si. Pathian sunparnak ca a si. Kan dihlak chungtel dihlak nih Pathian dawtnak thuk deuh i kan theih khawhnak hnga le Pathian thangṭhatnak i caan kan hman khawhnak hnga ding caah kan tuahmi a si ti zong kha theihter ṭhan kan duh hna. Pathumnak ah nihin hi suimilam 2 in program kan thawkmi si i mah hihi a tlai tuk rak ti sual lo tein QCC Khrihfabu chungtel vialte kan i pumh caan cu zarhpi chun chunhnu suimilam 1 le cheu a si i thawngṭha kan i hrawm hi zanlei suimilam 2 le 3 kar peng a si caah kan i pumh caan te a si ko. Kan tlai hrimhrim lo. Cucaah cun kan umnak hmun cio tein caan hmaan te caan kel ning te kan i pumhmi caan a si ko caah kan dihlak Pathian bia rak i hrawm ding kha Bawi Khrih min in hi hmun in sawm ṭhan kan duh hna. Cun atutan ah Praise and Worship team si hna seh, music lei si hna seh, mino lei kan dihlak Bawipa nih damnak a kan pek i Khrihfabu caah zaanglei chuah in atu bantukin praise and worship nak in siseh, online pumhnak in siseh, caan nan kan serpiak khawhmi cungah kan i lawm tuk ti kha Khrihfabu aiawh van chim ta ka duh. Bawipa nih nan siangkainak, nan rianṭuannak cio ah a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Asile Baibal ca kan rel lai. Nichun ni caan i kan dihlak i hrawm dingah Baibal Cathiang kan i thimmi ka rel lai. Bulletin ah kan ṭial cangmi kha si i Marka thawngṭha dal 11nak kha a si. Marka thawngṭha dal 11 caang 20 in caang 25nak kha a si lai. Marka thawngṭha dal 11 caang 20 in caang 25nak tiang a si lai. A thaizing zingka te ah an kal pah ah khin theipi kung kha a hei zoh. A rak thi i a hram tiangin a car dih. Peter cu thil a rak ummi kha a lung a hung pem i, Saya, zoh hmanh, chiat na serhmi theipi kung kha a thi diam ko, tiah a ti. Jesuh nih a leh hna i, Pathian kha zum ko u. Biatak kan chimh hna, ahohmanh nih hi tlang hi tho law rili ah khin vaa paih tiah zumh lonak zeihmanh um loin nan ti i kan chimmi hna hi a tling lai tiah nan zumh ahcun tuahpiak nan si ko lai. Cucaah cun thla cam in nan halmi thil paoh kha kan hmuh cang tiah zum u law nan halmi paoh cu nan hmuh ko lai. Cun thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u. Vancung khua i a ummi nan Pa zong nih nan sualnak kha an ngaihthiam khawh ve hna nakhnga, tiah a ti. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa na than thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nichun ni caan i kan i thimmi Baibal cacang hi Jesuh nih a zultu hna sinah a chimmi bia a si ti kha pakhatnak ah van fianter ta ka duh. Pahnihnak ah mah hika zawn te hi Baibal ca kan rel tikah zumhnak kong a chimmi a si kha kan fian a hau i cu zumhnak kong a chim tikah ahohmanh nih tlangpi kha i ṭhial in rili cungah peihter khawhnak hi ahohmanh nih kan tuah khawhmi thil a si lo. A taktak ah a cang khomi thil a si lo ti hi minung sinak in hmuh khawhmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih zeidah a chim duhmi a si ti kha tuchun ah a tawinak in ka si khawh tawk kha fianter kaa zuam lai. Jesuh cu a zultu hna he Jericho in Jerusalem ah an kal. Jerusalem an kal pah ahcun lampi ah Bethphage timi khua le Bethany timi khua an pal pah. Bethphage timi a sullam cu House of Unripe Fig Tree tinak a si. Laiholh i kan leh a si ahcun theipi kung a tlai lomi kung a umnak khua tinak khi a si. Cun cuka pawng ah cun Bethany khua a um ṭhan i cuka khua zong cu Jesuh le a zultu hna nih Jericho in Jerusalem i an luh pah ah hin an tan pahmi khua a si. Bethany cu Olive Tlang hram ah a ummi khua a si i cu Olive Tlang cu Jerusalem in nichuahlei ah a ummi khua a si. Bethany khua cu Jerusalem in meng hnih a hlatnak ah a ummi khua a si ti zong kha Bible scholar hna nih an kan chimhmi kan hmuh khawhmi a si. Cu tikah Jesuh le a zultu hna hi Jericho in Jerusalem i an luh lio ah hin sunglawi ngai in a lut ti kha Bible ah kan hmuh. The Triumphal Entry of Jerusalem timi kha si. I Jesuh nih laa fate aa cit timi kha kan hnathlam ah a rak um zungzal. Jesuh nih laa fate aa cit timi kha nan theih dihmi thawngṭha a si. Mah kha zawn te an fianter ka duhmi cu Jericho khua in Jerusalem lei an kal lio ah lampi ah Bethphage timi khua an pal i cuka khua an va luh tikah khuate fate a si i Jesuh nih a timi hna cu an phanh lai te ah mi pahnih a zultu a thlah hna. Mi zei an si Baibal nih a chim lo. An va kal i cu khua ah cun laa fate a pi he a rak i hrengmi kha nan va hmuh lai tiah a ti hna. Kha khua kha Bethphage timi khua a si. Laiholh cun theipi kung a umnak khua kan ti lai cu. House of Unripe Fig Tree khua a si. Cuka khua cun laa fate cu an va hmuh taktak i cuka khua cun Jesuh nih laa fate aa cit i an rak ra i Jerusalem ah an lut ti hi Marka thawngṭha dal 11 caang hnih in caang thumnak ah kan hmuh khawh. Jerusalem cu an va lut i Jerusalem khua chung cu an va phan i Jesuh nih a zultu hna cu Jerusalem khua chungah caan an hmang i zanlei sang a hung si tikah khua a tlai cang a ti i Jerusalem ah riak loin Jesuh nih a zultu hna cu Jerusalem in Bethany khua lei ah a kalpi ṭhan hna. Zanlei ah Bethany khua ah an kal. A thaizing timi kha Lanhtak Puai laite Holy Weeks a si i Monday a si tiah Baibal thiamsang nih an kan ti i a thaizing a timi cu Monday a si i a chim duhmi cu zarhpi chun ah Jerusalem ah an um i zanlei sang ah Bethany ah an kal i a thaizing ah Bethany in Jerusalem lei ah an rak lut ṭhan. Cucu Marka thawngṭha chung ṭhiamṭhiam dal 11 caang 12nak ah kan hmuh khawhmi si. Cu Bethany in Jerusalem i an rak luh pah an kal pah ahcun Jesuh le a zultu hna cu an rawl a ṭam cang i din awk rawl an kawl. Sihmanhsehlaw ei awk rawl pakhat hmanh an ngeih ti lo tikah lamthlang ah theipi kung a hnah a ṭha tukmi kha Jesuh nih a hmuh. A zultu pawl cu a thlah hna i va kal u law a tlaimi a um ahcun rak lo u law rak keng u law kan ei lai ti khi Jesuh nih a timi hna a si. An va kal i theipi kung cu an va zoh tikah a tlai pakhat hmanh a rak um lo i a hnah lawng a rak si kha an hmuh. Cu tikah Jesuh nih theipi kung cu chiat a ser i ahohmanh nih na theitlai ei ti lo dingin tiah Jesuh nih chiat a ser tikah theipi kung cu Jesuh chiatserhnak thawngin a car i a thih dih kha kan hmuh. Cu thi ti cu zeitik ah dah a si tiah cun an kal pah ah Bethany in Jerusalem an luh pah chiat a ser i Jerusalem ah an va lut i Jerusalem in Bethany lei i an rak kir pah ah khan cuka zawn an phanh bak ah cun Peter cu a lung a fim i Jesuh cu aa thawh i Peter nih a timi cu Bawipa zoh hmanh Theipi kung chiat na sermi kha atu cu a thi i a car dih cang tiah a ti. Kha Jericho in Jerusalem ah an lut, Jerusalem in Bethany ah an kal, Bethany in Jerusalem an kal pah theipi kung chiat a ser. Jerusalem ah an va kal i Jerusalem ah an um i Jerusalem Bethany lei an rak kir pah tikah cun theipi kung chiat a sermi a rak thih ko kha a tak in an hmuh cang. Bible scholar hna nih an kan chimhnak le an kan fianter ning ahcun mah hi theipi kung timi hi a sawhsawh a rak si lo ti kha Bible hrimhrim ah kan hmuh khawhmi si. Biakam Hlun kan zoh tikah theipi kung cu Israel he tahchunhmi a si. Israel he theipi kung hi tahchunhmi a si. Biakam Hlun kan zoh si ahcun Jeremiah dal 20 le dal li caang khat in caang hra na rel ahcun Jeremiah prophet nih Jerusalem kong i langhnak a hmuhmi kha a si. Cu kong ah cun zeidah a hmuh ti ahcun Jerusalem ah Judah mi hna hi theipi kung he tahchunhnak an rak si. A thei a tlai lomi, a pang a chiami, a tlai a ṭha lomi pakhat le a tlai a ṭha i a thei a ṭhami theipi kha Jeremiah nih a rak hmuh cangmi a um. Cu a thei a ṭha i a tlaimi hna cu Babilon nih sal i an tlaihmi hna Judah mi hna kha an si i a thei a tlai lomi, a ṭha lomi, a pang a chiami theipi kung kha Jerusalem i a tang rihmi Judah mi hna kha chim duhmi an rak si. Cucu Jeremiah profet nih langhnak ṭha tein a rak hmuh cangmi kha a um. Hosea profet zong nih hin Hosea dal kua caang hranak ah Jerusalem pi le Judah mi le theipi kung tahchunh an rak sinak hi fiang tein a rak phuan chung cangmi kan hmuh ṭhan. Hosea hi chaklei pennak kan timi Israel pennak siangpahrang uknak ṭhen nih aa ṭhen i chaklei uknak i profet a rak ṭuanmi pa a si i cu profet nih cun chaklei i a ummi Israel mi hna Assyria cozah nih a tuk lai i a lak hna lai i sal i an tlaih hna lainak le an ram vialte a car dih lainak kong kha a rak chim. Cucu theipi kung he a rak tahchunh cangmi kan hmuh khawhmi si. Cucu Luka thawngṭha dal 33 caang kua in caang ruk in caang kuanak zongah Luke thawngṭha nih fiang tein theipi kung a tlai lomi chiatserh a sinak le a tlai lomi thei cik le ten le hlawt an sinak ding vialte hi a rak kan hmuhsakmi kan hmuh ṭhan. Cu tuanbia vialte hna cu Jeremiah dal rian caang 33nak ah Jeremiah nih fiang tein a chim ṭhan. A tlai lomi thei Israel mi hna an thihnak ding, hrem an sinak ding, an ram an sunghnak ding vialte kha fiang tein a kan hmuhsak ṭhan. Cu lawng si loin Hosea dal nih caang 12nak zongah Profet Hosea nih chaklei pennak Israel mi vialte an sunghnak ding, an rawh an relnak ding vialte, Pathian nung an. biaknak in an i mer i Baal siasal an biaknak ruangah an rawhnak ding vialte hi a rak chim chung cang. Cucu theipi kung he hin tahchunh an rak si. Micah dal sarih cang khatnak zongah profet Micah nih thlanglei pennak Judah uknak pi kha a rawhnak ding, an rawhnak ding, an, an, an tlaunak ding vialte profet Micah nih theipi kung he a tlai lomi theipi kung, lawh awk a um lomi theipi kung, mi nih tlanh awk a tlak lomi theipi kung an sinak he tahchunh bia a rak chimmi fiang tein kan hmuh khawhmi a um. Cucaah Jesuh nih biakinn a timi hna, Jerusalem a timi hna, a tlai lomi biakinn, a tlai lomi Jerusalem a timi cu zeidah a si ti si ahcun Jerusalem a timi cu Judah mi an si. Thlanglei pennak i Judah pennak a si. An khualipi cu Jerusalem a si tikah a tlai lomi Jerusalem a timi cu Jerusalem Judah mi hna nih Pathian nung bia loin Baal pathian an biaknak le Pathian nung kha hnulei an chit i zumlonak he an nunnak vialte kha profet Jeremiah siseh, profet Ezekiel siseh, Micah siseh, Hosea siseh, an rak phuan chungmi bia kan hmuh khawhmi an si. Cun biakinn kong ah an chim ṭhanmi cu zeidah a um tiah cun profet Ezekiel nih Ezekiel dal 30 le dal 7 caang 20 le caang ruk in caang 20 le caang riatnak ah Jesuh Khrih nih biakinn vialte a thenh lainak kong, Jerusalem biakinn chung i a thiang lomi thil a ummi vialte Jesuh nih ruah lo pi a thenh dih lainak kong kha profet Ezekiel nih a rak chimchung cangmi bia kan hmuh ṭhan. Malakhi dal, dal thum caang khat in caang linak zongah profet Malakhi hi profet ah a hnu bik profet a si. Amah zong nih cun Jesuh Khrih nih biakinn thiang a thenh lainak kong hi hlanpi Jesuh chuah hlan in a rak chimchungmi bia kan hmuh ṭhan. Cucu Johan nih fiang tein Jesuh Khrih vawlei i Pathian in a rak i langh i minung ah aa cang i cucu Pathian rianṭuan hram a van thawkka bak te ah Biakinn thiang chungah a kal i Jerusalem biakinn i siasal an biaknak, thil an zuarnak, a thiang lomi thil an tuahmi vialte Jesuh a thenh dih a leh dihnak kha fiang tein Johan thawngṭha nih a kan chimh ṭhanmi Johan dal hnih ah fiang tein kan hmuh khawh ṭhanmi a si. Cucaah Jesuh nih biakinn chung a thenh lai i a thenh dingmi thil kong vialte hi profet Ezekiel siseh, Malakhi siseh an rak chim chung dih cangmi fiang tein kan hmuh. Cucaah a tlai lomi Jerusalem a timi cu Jerusalem minung hna, Judah mi hna nun ah Pathian nung an hmuh khawh lonak, Pathian nung a um lonak nun kha a chim duhmi a si. A tlai lomi biakinn a timi cu Jerusalem biakinn bia Pathian nung biak si loin siasal an biaknak le thil zuarnak le business tuahnak i caan an hmanmi vialte hi an rak chimchungmi an si. Cucu Jesuh nih a thenh dih cikcek hna. Luka thawngṭha chungah kan hmuhmi cu a tlai lomi theipi kung cu hau an si lai, cik an si lai, tan an si dih lai a ti. Johan bal nga chungah Jesuh na timi cu keimah hi mitsur ruang taktak cu ka si. Keimah aa peh lomi thei a tlai lomi cu cik le ten an si lai i a mit lomi mei chungah paih an si lai tiah a kan ti. Nihin ah phundang i kan chim a si ahcun nihin i Jerusalem na timi cu nangmah le keimah hi kan si cang. Nangmah le keimah hi Jerusalem thar kan si i cu Jerusalem pi nih cun a tlai dingmi thei a ngei i a tlai lo a si ahcun cik le ten le hlonh kan si te lai. Phundang kan chim ṭhan ding si ahcun a tlai lomi biakinn, thei tlai lo aw a ngei lomi biakinn timi cu zeidah a si ṭhan? Nangmah le keimah hi nihin ah biakinn kan si. Minung kut i sak lomi. Pathian nih thisen in a sakmi biakinn kan si. Cu biakinn pi nih cun zeihmanh a tlai lo a si ahcun cik le tem le hlonh kan si ve te lai. Cu hmelchunhnak cu profet hna nih fiang tein an rak kan chim i nihin ah Jesuh nun in kan van hmuh khawh ṭhanmi si. Jerusalem ah cun an kal i Jesuh nih zeidah a tuah? Biakinn chungah a va lut i biakinn chung cu a van zoh taktak i thil zuarnak in a rak khat, tangka thlengnak in a rak khat, siasal biaknak in a rak khat. Cu tikah Jesuh cu a thin a hang i ngun an thil zuarmi vialte cabuai vialte a lehpiak dih hna, an laileng vialte a thlahpiak dih hna. Thinhang em em in a um i Jesuh na timi hna cu zeidah nan tuah? Ka Pa inn hi thlacamnak inn a si tiah a ti hna. Ka Pa inn cu thlacamnak in nan hman awk inn a si, hmun thiang a si, hmun ṭha a si a ti i Jesuh nih Jerusalem biakinn cu a thenh dih cikcek. Nihin ah cu Jerusalem biakinn taktak hmanthlak cu kanmah hi kan si. Paul nih Korin kuat khat dal ruk cang hlei kua cang tulnak zei a ti? Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu nan chungah a um i Pathian an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nihin ah kan nunnak pi kan pum hi Pathian Thiang Thlarau biakinn a si. Cu Thlarau biakinn nih cun a thiangmi thei a tlai awk a si. A tlai lo a si ahcun Jesuh nih Jerusalem biakinn a thenh bantukin ni le khat khat cu thenh kan si ve te lai. Voikhat Korin dal thum cang hlei nga cang hlei ruknak kan hmuh ṭhanmi cu Pathian Thlarau nan chung a um kha nan hngal lo maw ti. A nung le a van timi cu Pathian biakinn nan si kha nan hngal lo maw ti. Cu biakinn cu ahohmanh nih a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai ti. Pathian biakinn a thiangmi hi kan hrawh a si ahcun Bawipa nih a kan hrawh ve lai ti hi Pathian bia ah kan hmuh khawhmi si. Aa thleng kho lomi Pathian bia, a rawk kho lomi Pathian bia si. Jesuh nih Jerusalem ah a lut i biakinn vialte cu a thenh dih hnu ah a zultu hna cu Jesuh nih aa thawi a timi hna cu Caang 20 le caang khatnak ah Peter nih aa thawh i a timi cu Rabbi tiah a ti. Saya, cawnpiaktu saya Jesuh, zohhmanh theipi kung chin na sermi kha thi taktak dah kaw tiah a ti. Cu le cangka in Jesuh nih a lehmi hna cu zei a ti? Jesuh nih cun a leh hna a timi cu zumhnak ngei ko tiah a ti hna. Zumhnak ngei ko u tiah Jesuh nih a ti hna. Jesuh nih a leh hna i Pathian kha zum ko u tiah a ti hna. Kha Jesuh bia pakhatnak a lehnak hna kan hmuhmi cu Pathian kha zum ko zumhnak faith zumhnak ngei ko u tiah Jesuh nih a timi hna kan hmuh. Cun Jesuh nih aa thawh i a tangah caang 20 le caang thumnak ah a timi hna cu zeidah a si? Biatak kan chimh hna, ahohmanh nih hi tlang hi tho law rili ah khin vaa paih tiah zumh lonak zeihmanh um loin nan ti i kan chimmi hna hi a tling lai tiah nan zumh ahcun tuahpiak nan si ko lai tiah a ti. Ahohmanh nih hi tlang hi rili ah vaa pei ti zumh lonak zeihmanh um loin nan ti ahcun cucu a tling ko lai tiah a ti hna. Jesuh nih tlang a timi zeidah a si hnga? Tuchun ah mah hi hi point pakhatnak ah langhter ka duhmi si. Tlang a timi hi langhter hmasat ta ka duh. What is the mountains? What is your mountains and what is my mountains? Tlang a timi hi Jesuh a chim duh taktakmi zeidah a si hnga? Nihin chun ni caan ah Jesuh nih tlang a timi hi zeidah a si? Nihin ah khi tlangpi khi fing le tlang thingkung pipi a umnak tlangpi khi Jesuh nih a chim duhmi a rak si lo. Jesuh nih tlang a timi cu na nunnak chung ka nunnak chung i a ummi harnak le fahnak le zawtnak le lungretheihnak vialte hi Jesuh nih tlangpi a timi cu rak si. thial khawhnak ding caah hin Jesuh nih zeidah tuah fial hna? Zumh a fial hna. Ahohmanh nih thingkung pipi lungtum pipi a umnak tlangpi khi rili ah i ṭhial ti sula zeitik hmanh ah aa ṭhial lai lo. A ngah lo. Jesuh nih chim duhmi cu minung zumtu hna kan nunnak i kan tonmi tlang ngan pipi timi cu harnak hi an si, fahnak hi an si, zawtnak hi an si. Minung kan nunnak paohpaoh i kan ngeihmi lungretheihnak, fahnak vialte hi Jesuh nih tlang a timi taktak cu a rak si. Cu kan nunnak ah kan ngeihmi tlang sang pipi, lungretheihnak ngan pipi, zawtnak ngan pipi, fahnak ngan pipi vialte cu zeitindah Jesuh nih nan damter khawh lai, nan ṭhial khawh lai, rili chungah nan peih khawh lai a kan ti tiah cun pakhatnak ah zei a ti? Thlacamnak lawnglawng in nan peih khawh lai a ti. Thlacamnak tel loin nan tuah khawh lai lo tiah Jesuh nih a kan ti. Thlacamnak kong i kan luh hlan tiah zumhnak a ti tikah Jesuh nih zumhnak kong a chim tikah hi tlangpi zumhnak na ngeih i rili ah va pei la tla lai na ti ahcun tuahpiak na si lai a ti tikah tlangpi cu zeidah a si? Kan nunnak chung i kan ngeihmi harsatnak vialte tlang a timi an si. Cu tlangpi ṭhumh khawhnak, ṭhial khawhnak ding caah cun, cu tlangpi luatnak ding caah, cu tlang kan ngeihmi a sangmi lungretheihnak, a thukmi nganfahnak vialte in luatnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah zeidah a herh? Zumhnak a herh te. Cu zumhnak lawnglawng in na harnak vialte cu luatnak teinak na hmuh lai ti. Zumhnak cu Hebrew dal lei khat cang khatnak ah zei a ti? A um ko tiah kan theih i cu a um ko tiah kan theihmi cu kan i ruahchan i sihmanhsehlaw kan mit in a hmuh khawh lomi, kan tongh khawh lomi kha zumhnak timi cu a si ti. Nihin ah ahohmanh nih zumhnak lo Pathian lungtong khawh si lo Hebrew dal le ka cang ruknak. Cucaah cun nihin chun ni caan ah hin Pathian kan lawmhter khawhnak cu kan zumhnak thawng a si. Zumhnak lawng ahohmanh nih Pathian lung kan tong kho lo. Zumhnak lawng ahohmanh nih Pathian kan lawmhter kho lo. Pathian duhnak kan tuah khawhnak zong hi kan zumhnak thawng a si. Cucaah cun nifatin na nunnak ka nunnak ah hin harnak tlangsang pipi tampi kan ngei, lungretheihnak tlangsang pipi tampi kan ngei. Cu lungretheihnak le harnak kan ngeihmi tlang a sangmi vialte cu kan zumhnak thawngin kan tei khawh lai. Kan zumhnak khawh thawng lawnglawng in luatnak kan hmuh khawh lai. Cucu Pathian bia a si. Cucu Jesuh nih zumhnak a timi le tlang a ti taktakmi cu a rak si. Minung hi kanmah tein i luatter khawh siseh ahohmanh nih Pathian kan bia lai lo. Kanmah tein kan zawtnak damnak i pe kho seh ahohmanh nih Pathian kan bia lai lo. Cucaah Jesuh nih timi cu van le vawlei ah nawlngeihnak sang bik cu pek ka si cang a ti. Cucaah cun cu Jesuh ah cun zumhnak na ngeih ahcun na nunnak i na tonmi tlangsangpi harnak vialte in luatnak na hmu lai, teinak na hmu lai i hnangamnak na hmu ko lai ti hi Jesuh nih pakhatnak ah a chimmi a si ti kha van fianter ta ka duhmi si. Pahnihnak ah Jesuh nih a timi cu zeidah a si? Jesuh nih a timi cu cucaah caang 20 le caang li cucaah cun thlacam in nan halmi thil paoh kha kan hmuh cang tiah sum u law nan halmi paoh cu nan hmuh ko lai tiah a kan ti. Pahnihnak point chim ka duhmi cu thlacamnak a si. Jesuh ah zumhnak ngeih cu pakhatnak a si. Nain Jesuh ah zumhnak ngeih tiang lawng in tlangsang pipi in luat khawh a si lo. Jesuh ah zumhnak ngeih cu pakhatnak ah a herh bikmi a si nain Jesuh ah zumhnak kan ngeihmi lawng kan i rinh a si ahcun kan nunnak i a ummi tlangsang pipi, a ritmi thil, lungretheihnak, fahnak, zawtnak kha zeitik hmanh ah kan tei kho lai lo. Luatnak kan hmu kho lai lo. Hnangamnak tling kan hmu kho lai lo. Zei he dah ka tahchunh tiah cun Rawl ei cu pawkhimnak a si ti kan theih. Asinain rawl kan ei lo ahcun kan paw a khim lai lo. Bel chungah rawl cu khat tein chumh cia a si. Cu rawl cu ka ei ahcun ka paw a khim lai timi kan theih. Sihmanhsehlaw cu rawl cu kan ei lo ahcun kan paw zeitik hmanh ah a khim lai lo. Cu ve bantukin Jesuh ah zumhnak ngeih cu a herh tuk ti kan theih. Zumhnak kan ngei nain cu zumhnak ngeih tiang lawng nih cun nihin ah luatnak a kan pe lai lo. Hlawhtlinnak a kan pe lai lo. Teinak a kan pe lai lo. Zeidah Jesuh nih a kan chimh cu? Thla nan cam lai ti. Thla nan cam lo ahcun hlawhtlinnak nan hmu lai lo ti. A biapi taktakmi si thlacam cu. Cu bantukin Jesuh ah zumhnak kan ngei ko kan ti ko nain thla kan cam lo ahcun cu kan zumhnak ngeihnak lawng nih khan luatnak a kan pe lo, hnangamnak a kan pe lo, teinak a kan pe lo ti hi hika hmun ah fiang tein kan hmuh khawh ṭhanmi si. Zumhnak kan ngeihmi a tak i hlawhtlinnak cu kan tuahsernak i a kan langhter tikah khan a tak in hlawh a tling. Cu tuahsernak cu zeidah a si? Thlacam kha si. Zumhnak kan ngeihmi a tak i kan tuahsernak cu zeidah a si? Thla kan camnak ah khan a si. Cu thla kan camnak ahcun a tak in hlawhtlinnak, tlamtlinnak a um ti hi Pathian bia kan hmuh khawhmi si. Matthai dal sarih caang sarihnak ah zei a ti? Hal u law pek nan si lai, king u law innka onpiak nan si lai, kawl u law nan hmuh lai a kan ti. Baibal bia bak a si. Innka king cu onnak a si ti kan theih. Kan kawl ahcun kan hmuh lai ti kan theih. Asinain innka kan kingh lo ahcun an kan ong lai lo. Kan kawl lo ahcun kan hmu lai lo. Kan hal lo ahcun pek kan si lai lo. Cucu Pathian bia fiang tein kan hmuh khawhmi si. Cucaah harnak tlang sang pipi kan ngeihmi, lungretheihnak thuk pipi kan ngeihmi vialte hin kan luat khawhnak hnga, teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah zeidah a herh? Zumhnak ngeih a herh. Cu zumhnak ngeih lawng cu a za maw za hlah. Zumhnak kan ngeihmi cu zeidah a langh taktak in a langhternak thla kan camnak ah khan a si. Thla kan cam, zumhnak in thla kan cam tikah teinak kan hmu, luatnak kan hmu, hlawhtlinnak taktak kan hmu ti hi caang 20 le caang li ah fiang tein kan hmuh. Cucaah thlacam in nan halmi thil paoh cu kan hmuh cang tiah sum u law nan hmuh ko lai a ti. Zei he dah ka tahchunh ṭhan tiah cun Zumhnak kan ngei ti riangmang i thlacam nun ngeih ṭung lo, thlacamnak ngeih ṭung lo ahcun zeihmanh hlawhtlinnak a um kho lo, teinak a um kho lo. Zumhnak tal loin thlacam khawh a si lo. Cucu van fianter ta ka duh. Zumhnak tel loin thlacam khawh a si lo. Thla kan cam cu zeidah a si? Zumhnak kan ngeih caah thla kan cammi si. Zumhnak a ngei lomi nih zeitik hmanh ah thla an cam bal lo. Zumhnak kan ngeih caah thla kan cammi a si i thlacamnak tel loin zeitik hmanh ah zumhnak a nung kho lo. Cucu nihin ah hika hmun ah fiang tein van in hngalhter hna ka duhmi a si. Thla kan camnak ah kan zumhnak kha a nung i kan zumhnak a tak i hlawhtlinnak cu thla kan camnak ah a si. Cucaah Jesuh nih thlacam in nan halmi paoh cu kan hmuh cang tiah zum law nan hmuh ko lai a kan tinak a si. Zei he dah tahchunh ṭhan ka duh tiah cun tahchunhnak lak ṭhan ka duhmi cu tangka a si. Tangka cu man a ngei tukmi a si ti kan theih. Tangka cu zeitik poah man a ngei, sullam a ngei. Asinain cu tangka cu kan hman lo ahcun man a ngeihnak zeihmanh a um lo. Tangka cu man a ngei tuk natein na hman lo ahcun tangka man a ngeihnak zeihmanh a um lo. Cu ve bantukin zumhnak kan timi cu a hmaan tuk, a ṭha tukmi thil a si natein cu zumhnak cu a tak in na nun i nunpinak a um lo, tuahserpinak a um lo, cawlcanghpinak a um lo ahcun pakpalawng a si. Cu nunpinak cawlcanghpinak pakhatnak zeidah a si? Jesuh bia bantukin thlacamnak a si. Nu le pa hna thlacamnak tei lo tal loin zeitik hmanh ah hlawhtlinnak a um kho lo. Thlacamnak cu zumhnak in kan tuahmi a si. Zumhnak i ka tak i kan zumhnak a tak i kan nunpinak cu thlacamnak a si. Cucaah cun ni chun ni caan ah Genesis dal 18 cang 14 nak ah zeidah kan hmuh khawh? Pathian nih aa thawi a timi cu Bawipa caah a har tukmi thil a um maw tiah a ti hna. Ahodah a ti hna? Abraham le Sarah a ti hna. Abraham le Sarah cu vancungmi nih an rak len hna i an timi hna cu Sarah, nihin chun ni caan atu theng caan ah hin fa na hring te lai tiah bia an tiamh hna. Sarah cu a hring a pit cangmi si, nu phung a hngal ti lomi si. Cucu a caah a har tuk tikah Sarah cu a nih a chuak i a zum kho lo. Cu tikah vancungmi nih aa thawh i a timi cu Bawipa caah a har tukmi thil a um maw tiah a ti. Bawipa caah a harmi thil zeihmanh a rak um lo. Bawipa caah tuah khawh lo ding thil zeihmanh a rak um lo. Asiah nihin ah ti cungah a kal khomi aho tal kan um maw? A kal balmi te kan um maw? Um hlah. Asinain Peter kha zoh hmanh u. Galilee rili chung i Jesuh a rak rat i zingka tiah Jesuh a hei hmuh tikah aa nuam tuk i Peter nih aa thawi a timi cu Bawipa kei zong mah te khan kal duh ve. Rak ka kalter ve a ti. Jesuh nih kham a ti i Peter cu liklak an lawng cu a chuak i ti cungah rili cungah cun a ke in a kal cuahmah ve. Peter nih Jesuh ah zumhnak a ngeih i Jesuh kha lamfang te i a zoh lio ahcun rilipi cungah a ke in a kal cuahmah. Asinain Peter a van i her i a pawngkam ah rili tilet a hrangmi a van zoh le cangka tein rilipi chungah a pil cuahmah timi kha kan hmuh ṭhan. Nihin ah Jesuh caah tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo. Pathian caah a harmi zeihmanh a um lo. A tuah khawh dih. Cucu kan zumh. Asinain cu kan zumhnak a tak i tlam a tlinnak cu thlacamnak ah a si. Thlacamnak tel loin hlawhtlinnak zeihmanh a um kho lo. Tlamtlinnak zeihmanh a um kho lo ti hi Pathian bia hrimhrim ah fiang tein kan hmuh khawhmi si. Jesuh nih aa thawi a timi hna cu minung ca cun mah hi thil hi a si kho lomi thil a si nain Pathian caah cun zeihmanh si khawh lomi a um lo tiah a ti. With man this is impossible, but with God all things are possible tiah a ti. Cucu zeidah a si? Mirum pa kong kha si. Mirum hna caah cun vancung pennak chung luh hi a har taktak. Kalauppi thingkua chung i luh hmanh khi an caah a fawi deuh tiah a ti. Cucu an zoh ṭhan tik an khuaruahhar tuk i a zultu pawl an i thawh i an timi cu mah ti si kun ahcun vancung pennak chung ahodah a lut kho ne hnga tiah an ti. Cu tikah Jesuh nih a lehmi hna cu mah hi thil hi minung ca cun a har tuk nain Pathian caah cun si khawh lomi zeihmanh a um lo tiah a leh hna. Kan biakmi Pathian caah tuah khawh lomi um lo, a cang kho lomi thil a um lo, a si kho dih. Zeizong vialte a tlam a tling kho dih. Cucu kan zumh. Cucu kan zumh. Asinain cu kan zumhnak vial tiang lawng ah cun hlawhtlinnak a um lo, tlamtlinnak a um lo, thluachuahnak a um rih lo. Thluachuahnak taktak le hlawhtlinnak taktak cu zumhnak in thla kan cam i kan hal tikah hin pei hlawhtlinnak taktak a um cu. Tlamtlinnak taktak a um cu. Cucaah David siangpahrang pa nih Salm 116 caang khat in caang kulnak ah a timi cu Bawipa nih ka thlacamnak kha a ka ngaihpiak i a ka theihpiak caah Bawipa cu ka dawt. Amah ka auh fate a ka theihpiak zungzal tiah a ti. Amah ka auh fate a ka theihpiak zungzal a ti. Caan tampi cu zumhnak in thla kan cam kan ti tikah kan thlacamnak hlawh a tling lo tiah kan zai tawn. Kan thlacamnak Bawipa nih a kan let lo tiah kan ti tawn. Mah hi zong hi a rak i palh ngaimi si. Kan thlacamnak vialte. vialte hi Pathian sin a phan dih. A hngalh lomi thil zeihmanh a um lo, a hngalh dih. Asinain kanmah duh bantukin kan thlacamnak a kan let lo. Bawipa nih amah nih a rem deuh a ṭha deuh ti ningin thlacamnak hi a kan leh tawn. Cucaah cun minung tampi nih cun kanmah duh bantuk thil tling seh cang seh ti kan duh caah kan thlacamnak hlawh a tling lo ti hi kan rak ti tawnmi a si. Ngaingai tak ahcun Pathian nih kan thlacamnak a kan leh dih ko. A kan theih dih ko. A kan lehnak tu hi phundang in an rak si tawn caah a si. Cucaah chim ka duhmi cu nihin ah Jesuh nih tlang ṭhial khawh zumhnak na ngeih ahcun tiah a timi hi zeidah a si tiah cun pakhatnak tlang a timi cu kan lungthin chung i kan tuarnak, kan harnak, kan fahnak vialte hi minung nih kan ngeihmi harnak vialte hi tlang sang pipi an si dih i hi vialte chungin luatnak kan hmuh i hnangamnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah zumhnak ngeih a herh tiah Jesuh nih a kan ti. Pahnihnak ah thlacamnak nun nan ngeih a hau a ti. Aa tlaimi thil an si. Zumhnak nun kan ngeihmi lawng in a za lo. Thluachuah hmuh khawhnak nun a si lo. Hlawhtlinnak nun a si lo. Hlawhtlinnak taktak nun cu zumhnak nun in thla kan cam i Bawipa kha kan herh kan chim i kan hal tikah hin hlawhtlinnak a um, tlamtlinnak a um ti hi nihin chun ah chim ka duhmi si. Nihin chun ni caan i Pathian thawngṭha aa hrawmmi fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Sile Praise and Worship nih an kan hruai lai i donghnak hla pakhat kan sa lai i cu hlasak dih hnu ah cun thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Khrihfa ralkap mi hna Bawi Jesuh bochan in. Thawngṭha bia. sunparnak he a khat i a fale kan nunnak kan kilvengtu kan Pathian, Nihin chun caan zong sunglawi tein caan ṭha na kan hmanpi ṭhan caah na min thiang kan in thangṭhat. Nihin chun caan i kan Bawipa Jesuh Khrih ah zumhnak nun kan ngeih ding le thlacam in cu zumhnak nun cu kar kan hlanpi dingmi thawngṭha kan i hrawmnak ah na dongh a dongh tiang in Bawipa nangmah na kan telpi ṭhan caah na min thiang kan in thangṭhat. Cu thawngṭha biatak aa hrawmmi na fanu na fapa dihlak cungah zeitik hmanh ah a dong bal lomi Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih umpinak le velngeihnak, Thiang Thlarau lamhruainak le cawnpiaknak cu atu in a zungzal tiang nan dihlak cungah hmun camcin ko seh.